Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bwalo la milandu la zamalamulo ku Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awawunikenso, ndipo mafumu mdziko muno awalangiza kulimbikitsa ulimi wa mthirira ngati mbali imodzi yolimbana ndi vuto la njala. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino monga za migodi, kumanga misewu ndi zokopa alendo. Polankhula ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi akuluakulu ogwira ntchito ku kampani motsogozedwa ndi mkulu wa kampani Atavona Biza, President Mutharika wati zokambirana zawo zinakhudza kwambiri pa ndondomeko zosiyanasiyana za ntchito za chitukuko komanso momwe Old Mutual ingagwirire ntchito limodzi ndi boma. President Mutharika watsindikanso zakufunika kwa kampani zomwe sizaboma pa chitukuko cha dziko lino ndipo wati amagwira ntchito yotamandika. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lake lilimbikitsa mfundo zothandiza kuti kampani zomwe sizaboma zidzigwira ntchito limodzi ndi boma kudzera mu ndondomeko ija amati public private partnership mchingerezi. Mawu ake mkulu wa Old Mutual Atavona Biza wati kampani yawo yakonzeka kugwira ntchito zokopa alendo, zomangamanga komanso za migodi. Ripoti la 2025 Global Hunger Index laonetsa kuti dziko la Malawi likuyesetsa kuchepetsa vuto la njala ngakhale lidakali mgulu la mayiko omwe ali pa chiopsezo cha njala. Ripoti ili laonetsa kuti mchaka cha 2000 dziko lino anthu oposera 48 pa 100 aliwonse amakhala ndi njala, ndipo pofika chaka chatha chiwerengerochi chatsika kufika pa wanthu 22. Tili ndi zambiri mu ripoti la Austin Fukula. Ripoti ili laonetsanso kuti ana oposa 20 pa 100 aliwonse ngonyenchera kamba kosowa chakudya cha magulu, ndipo oposa 30 ndi opinimbira. Mlembi mu nduna wa zaulimi a Bennett Nkasala ati vuto la chakudya mdziko muno likupita patsogolo kamba kuti anthu amadalira kwambiri chimanga. Iwo ati undunawu ukulimbikitsa alimi kuti adzilima mbewu zosiyanasiyana zoti azidya komanso zina zogulitsa. Ngati unduna ngati boma tikulimbikitsanso ulimi wa nthirira kuti alimi athu azitha kupanga ulimi wa nthirira pa malevu apamwamba, mega farms zimetakhala kupanga promote, komanso ulimi ogwirizana ndi nyengo mmene kuyendera, climate smart agriculture. Ripoti ili lomwe bungwe la World Hunger Hive ndi mabungwe ena akhadzikitsa layamikira mfundo monga kulimbikitsa ndondomeko za chakudya zomwe zilipo kale, kutsatira njira za makono za ulimi, komanso kuti alimi asamangodalira nsima ngati chakudya nthawi zonse. Ndipo mkulu wa Circle for Integrated Community Development CICOD akuthirirapo ndemanga. Funika tonse tigwirane manja globally, dziko lonse lapansi, komanso Malawi ngati dziko pafunika tilimbikitse kwambiri mgwirizano wathu mmene timagwirira ntchito kuti tizitha kugawana nzeru zosiyanasiyana zimene zikuchitika m'mabungwe osiyanasiyana. Ripoti ili mwachidule likuonetsa kuti maiko 56 omwe ndi amu Africa makamaka kumwera kwa chigawo cha Sahara komanso ena ku maiko a aluya sakwanitsa kuthetsa njala
pofika chaka cha 2030. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Bungwe la ADMAC lati liyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi posachedwapa kutsatira kukhazikitsa kwa mitengo yogulira mbewu yoyambira ndi unduna wa zamalimidwe. Mkulu wa bungwe la ADMAC Ben Botolo watsimikizira izi ndipo ati ayamba kugula mbewuzi m'magawo pamene nyengo yokolola ili nkati. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa bungwe la ADMAC Ben Botolo anati mitengo yomwe unduna wa zamalimidwe udalengeza ikugwirizana kwa nthunthu ndi momwe zinthu zilili, ndipo bungweli ndilokonzeka kuyamba kugula mbewu zosiyanasiyana. Tiyamba pompano tili ndi chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi yakwana mitengo yatuluka, mitengo imene yatuluka iyi akaswiri athu kapena anzathu maofesa athu amene amagula ndi kugulisa mbewu tiyapase kuti pa mtengo umene ulipowu ndi umene kuti tizigulira mbewu zathu kumisika. Kenako tizaone kuna kuti kodi mbewu zimezi tizazigulisa bwanji. Izizi zokuchwa yona kuti mitengo imene ikubwerapo malinga ndi mmene tikuonera kuti kodi kunja kunoko mbewu zimene zachuluka motani muno Malawi. Komanso tikuonesa zona kuti mitengo imene pamene imatuluka akaswiri aku agriculture amona kuti kodi kuti anthu akolole mbewu zimene zizi ayikamo zofunikira zotani m'malo mwa mankhwala kandi fertilizer ndi zotero zonso. Koma ngati ADMAC ifeyo tili ndi chidwi kuti mitengo imene yatuluka ife tipitenso kunsika mwansanga tikapikisane nawo anthu amene akugula mbewu. Ife tili ndi misika ponseponse, tili ndi masikelo kumene koko maofesa athu akhale pansi pa ground tiyambe kugula mbewu za ADMAC pompano tiyambapo. Mkulu wa bungwe la ADMAC analangizanso alimi anandolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti asamala mbewuyi chifukwa bungweli ligula nandolo ochuluka ngati mbali imodzi yolimbikitsa ntchito yopanga chipere chomwe anati chikufunika kwambiri m'mayiko akunja kuphatikizako India komanso Dubai. Nandolo amene alimi ndithu tiyagula chifukwa chaka chinocho mashini amene ngati achuluke kwambiri nandolo tika mashini onse awiri agwira ntchito. Koma mashini amodzi amene wachaka chinocho kandi apaliwonde kandi akuluchenza agwira zonse zilipo kale. Pompano napitanso ku mafactory amene wawa athu amene tinawawiriwa tinakawayesa mopanda popanda nandolo. Mashina ali labwinobwino ndithu onse pakana kumapero kumana kuti zonse ali ready. Tapanga kale kwaika grizi kwaika chani kuti tikangwamba nthawi yopanga nandolo asakale ndi kuima pogwisa ntchito mashini amene wawa. Unduna wa zamalimidwe unalengeza mitengo yoyambirira yomwe alimi akuyenera kugulitsa mbewu zawo mu nyengo ya zamalimidwe ya mchaka cha 2025 mpaka 2026. Mitengoyi cholinga chake ndikufuna kuteteza alimi kuti agulise mbewu zawo pa mitengo yovomerezeka ndi boma osati kuberedwa ndi anthu ena omwe amawagula mbewuzi posatsatira malamulo a mitengoyi. Chisomo Break, MBC Blantyre. Mabungwe omwe akugwira ntchito za ulimi ndi kusamalira zachilengedwe awalimbikitsa kuti akhazikitse njira zothandiza kuti ophunzira ambiri agwiritse ntchito kuzamitsa luso lawo zomwe zingathandize kupereka mwayi wa ntchito kwa ophunzira ambiri omwe amaliza maphunziro awo aukachenjede mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Action for Sustainable Development ASUDI lomwe limaphunzitsa alimi njira zamakono zamalimidwe a Thomas Ngwira wauza MBC kuti malo ake ophunzitsirako ntchito za ulimi a ASUDI Center for Innovation and Climate Smart Farming ndi njira imodzi yothandiza boma kutukula ntchito za ulimi mdziko muno. Chotero Angwira ati nkofunika kuti mabungwe omwe akuchita ntchito za ulimi apitirize kusaka thandizo la zachuma kuchokera ku mabungwe ndi abwenzi akunja kwa dziko lino kuti ntchito za ulimi zipite patsogolo mdziko muno. Angwira akuyankhula ndi Grant Muhango.
pabe nthaka yakukoloka pabe palibe kukololapo. Ndipo ndikuphunzitsa kuti nthaka ngati mufuna kuti ikhale yoti izipindula muzipanga chonchi maswale mavetiva zichatimati check dams zosipati zipompano zenizo zoti mnaphunzira ku sukulu kuja kandi kulwana kandi kuiniriya kandi kuti munapita kuja kandi kumakerere kandi munapita kuti you see them reality of life. You have to do muzaona zinthuzo kuti zili chonchi nkuzichita pa nthawi internship yanu kandi nthawi practical yanu. Ndikuchallengeani kuti Malawi ajamata ino muzakhala anthu onjoya pa dziko lapansi moyo wanu wonse. Bwerani kuti muchite enjoy moyo wanu wonse paka muzamwalira muli anthu achuma mu brain andiso anthu oti Malawi zayamika kuti koma sukulu njofunikira ndiye mbwere kunoko tikuphikeni amati munthu walemba 10% ra munthu walemba zakupsha ndeno dona sangapereke ndrama zinzongoganizira chabe kapena zitu nangowerenga mabuku nkupata apa ndipeza kulibe kakabwere anyamata ochuluka bwanji akakhala anyamata oti akamalepa ma project katumiza ku Italy ka project mitumiza kandi ku UK kandi ku America kandi ku Switzerland kandi ku Norway kuli konse kubintu zimene proposal anyamata ino mkawina makobidi ndipo muzakhala anyamata oti tikakamakhania Vision 63 ya Malawi ili mkhana ugawo. Bwalo la milandu la zamalamulo mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awaunikenso kuti nawonso adzipindula komanso adzikhala ndi mfundo zogwirika zakagwiridwe ka ntchito. Oweruza milandu atatu a Jack Nriva Chimwemwe Kamowa ndi Alan Muhone ndiwo apereka chigamulochi ponena kuti malamulowa akugwirizana ndi momwe chuma cha dziko lino chilili. Mwazina bwaloli lati malamulo oona za ntchito a dziko lino ndovomerezeka komanso alibe tsankho mu ulamuliro wa demokrasi. Oyimira odandaula pa nkhani Stephen Mponda wati chigamulochi achilandira koma akhala ndi nthawi yowunikira zomwe bwaloli lapereka. Chigamulo cha koti lero tichona kuti mapempho amene abwesa ku koti kuti malamulo amene amachosa anthu ogwira ntchito zapakhomo pa pension pempho lathu linalona kuti aunikidwe ngati ali ogwirizana ndi malamulo akulu a dziko lino. Koti mu chigamulo chake kunena kuti ayi malamulo onsewo ali bwinobwino kulengera ndi imene ntchito zapakhomo zilili komanso tikang'ana ndi imene economy ikuyendera ndizomveka kuti anthu amenewo asakhale pa pension. Popeza ndi chigamulo cha koti ifenso monga ngati oyimirira anthu pa milandu tikuyenera kuti tichiunike bwinobwino chifukwa chigamulo chongowerenga koti omano alipasa chigamulo chonse perfected copy akachilemba bwinobwino. Tikalandira chigamulocho tichiunika komanso tibwerera kwa ma clients athu tikambirana nawo kenakano pamene tione kuti chitsogolera kanjenda bwanji. Ndipo a Crispin Kalusa mmodzi mwa maloya omwe anayimira boma ati ndiokondwa ndi chigamulochi. Chigamulo choti tachilandira bwino tikukhulupirira kuti koti lapanga chigamulo chimene ifeyo timayembekezera considering ndemanga zimene tinabweretsa ku koti kuno. So ndi chigamulo chimene tachilandira ndi manja onse. Koti imene lanenera muja amene amagwira ntchito zapakhomo ndi ena akanalibe ndi ufulu komano koti lavomereza ndi ifeyo kuti zimene amafuna zoti azikidwa pa pension ndi zinthu zoti ziyenera zichitika pang'ono kutengera ndi imene chuma cha dziko chikuyendera. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bwalo la milandu la zamalamulo ku Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awaunikenso. Ndipo mafumu mdziko muno
awalangiza kulimbikitsa ulimi wa mthirira ngati mbali imodzi yolimbana ndi vuto la njala. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti mlembi wamkulu mu nduna wa zofalitsa nkhani a Harold Nsusa wati boma ladzipereka kuchita zotheka kuti onse amene amachita zinthu zosiyanasiyana zophunzitsa, zosangalatsa ndi zina zotero pa makina a internet, content creators mchingerezi mdziko muno, ayambe kupeza ndalama kuchokera ku ntchito zawo. Ansusa anena izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana pakati pa bungwe la Macra ndi akuluakulu a Meta Platforms, imodzi mwa kampani zomwe zimayendetsa masamba a mchezo angapo. Miriam Kaliza akufotokoza. Zaka zingapo zadutsa ndithu pamene anthu ochita ntchito zosiyanasiyana pa makina a internet omwe amatchedwa kuti content creators pa chizungu akhala akupeza ndalama chifukwa cha ntchito zawo, koma kuno kwathu izi sizinayambe kuchitika. Polankhula pa msonkhanowu, mlembi wamkulu mu nduna wa zofalitsa nkhani a Harold Nsusa anati boma lauza bungwe la Macra kuti lithandizire kuti ntchito yoyambitsa njira zopezera ndalama iyende mwachangu pasanathe chaka chimodzi. Iwo anatsindika kuti ndizoyenera kugwirira ntchito limodzi ndi onse okhudzidwa. Ndeti naona kuti tisanayambe mapolisi, tisanayambe malamulo, tisanayambe kuchita zina ndi zina, aine yake wachinyamata amene amapanga zimenezi akumane ndi makampani amenewa kuti pakhale roadmap yabwino kusiyana kuti tingopanga zinthu mosakhazikika bwinobwino. Mkulu wa bungwe la Macra Amayami Kunkuluma anati bungweli layamba kale kukambirana ndi Meta, TikTok komanso mabungwe ena mu chigawo chino cha ku Africa pofuna kuthana ndi zolepheretsa zimene zimapezeka kuti anthu asamapeze ndalama. Si chinthu chapafupi kuti ma content creators athu akhoza kuyamba pompopompo kupanda kuyamba kupindula, pali ma processes amene akuyenera kutsatidwa. Nde kubwera kwa Metako ndi kwakukulu ndi kwakuti afuna kutiphunzitsa koma ifeso ma creator komanso ma content creators kuti agwiritse ntchito njira zotani kuti mpaka nafikepo kuti akutha kupanga kangachepe pa ma platforms zawo. Kwa Meta kwa ife ma regulators amaona kuti kodi ma regulation policies athu ndotani, komanso kodi ngati mu dziko la Malawi pali ma digital payment systems za mtundu wanji, because apapa tukamba za digitization. Ndrama yake siyo kuti yoigwira pamanja, koma ndrama yake ndi electronic. So inza kuti ndrama ikhoza machokera muna ku America kumabwera kuno ku Malawi. Kodi tindi ma digital systems pa ground amene angapangise kuti ndrama imene ikhoza kufika ku Malawi kapena ife ku Malawi kuno tingathe kutumiza ndrama kwina. So zonsezi zikuyenera kuti ziwunikiridwe bwinobwino end to end to ensure kuti ma content creators athu akupanga benefit, and ife ngati Macra tikuonetsa kuti zimene zitani zikhazikizidwe ndipo ma content creators athu ayambe kusangalala. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Meta Athabo Magenete anati zinthu zofunika kuti munthu ayambe kupeza ndalama pa ma platform awo ndi kuphatikizapo internet yamphamvu ndi yodalirika, njira za makono zolipirira komanso malamulo omveka bwino mwa zina. Mmodzi mwa ma content creators Mavis Maigwa omwe amadziwika bwino ndi dzina loti Travel with Mavis wapempha bungwe la Macra kuti lipitirize kulimbikitsa mgwirizano ndi oyitanira malonda marketers kuti akamanenelera malonda awo pa makina a intaneti pakhale mwayi kwa opanga zinthu mdziko muno kuti ayambe kupeza ndalama. Ine ndikuona ngati Malawi ili ready makamaka kumbali ya ife ma content creator komano kuti zimenezi zitheke ndikupempha boma makamaka Macra kuti ikhale pansi ndi anthu omwe amapanga marketing muchechewa kodi tingati chani marketing oyitanira malonda kuti ayambe kugwiritsa ntchito internet kapena tinoti digital marketing mu chizungu kuti monetization anthu kulandira ndrama kuchoka pa internet ziyambe kutheka chifukwa choti zimenezi zitheke anthu ambiri akuyeneka kuyamba kuyitanira malonda awo pa internet chifukwa njira imene ndimene Meta imapezera ndalama. Naye Kevin Before Gumbi wa Nyali Music wati ngakhale pali chiyembekezo kuti mwina zitheka kuti ayamba kupeza ndalama pa makina a internet anthu adekhe chifukwa sizichitika pompano. Zitheka koma osati pompano.
fuka piyesa nena kuti akuyipasa mandate makra auza kuti tikwasanwaniye kuti mukonze muphushe kuti ngini zizitheke timve mwina process kuti yenda bwanji pakatha chaka komano ametawo anena okha koyambirira kunena kuti sakupanga promise sakulonjeza kuna kuti meeting iyi ikusonyeza kuna kuti ndoti basa akangopita ndoti Malawi pamene popo magaizira yamba kupanga ndama mapages athu ndezi kusonyeza kuti zitheka koma maybe sizingatheke padakali pano chifukwa pali zambiri zimene amayang'ana iwo. Ngati zinthu zitayenda bwino izi zitha kukhala chiyambi choti anthu pa dziko lapansi adziwe alunso a mdziko muno komanso kuti lusolo liyambe kubweretsa ndalama. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Pamene bungwe la makra likukonzekera kuchititsa chionetsero cha luso la makono pa 21 April ku Lilongwe, banki ya FDH yapereka 15 million kwacha kuzokonzekerazo. Popereka thandizolo modzi mwa akuluakulu aku banki ya FDH Kawawa Msapato wati banki yawo imadziwa kuti luso la makono ndi lomwe lingathandize kupeza mayankho amavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo monga akusintha kwa nyengo za umoyo, za maphunziro komanso za malimidwe ndi zina zambiri. Akawawa Msapato analankhula ndi Isaac Jali. Indeed ife ngati FDH Bank PLC lero tapereka 15 million kwacha ku makra kuthandiza ma awards amene amati ICT Innovation Awards. Awards amene amathandiza kuwapasa anthu mwayi anthu amene ndi maganizo amene angapange apply kukonza mavuto osiyanasiyana amene dziko lino lili nawo, kandokhuza za nyengo, kandokhuza za ulimi, kandokhuza za technology imene uwu ndi mwayi kuti anthu amene ndi nzeru zimenezi abwere poyera pa maodzi amene wandoti aliyense amene ndi nzeru zimenezi apasidwa mwayi kuti timumve kuti ndi chani chimene angapereke ku dziko lino chimene chingatipititse kutsogolo. Ndi mwayi kwa anthu amene ndi nzeru zakuya zomwe ali nazo komwe ali, koma mwina palibe anthu amene akwamvetsera wakupasa mwayi kuti amve kuti angapange zotani kuti dziko lino lili patsogolo. Nkona tinaona kuti ife ngati banki tithandize chilinganizo chimenechi. Ndipo polandira thandizolo mkulu ona zachuma ku makra Amphatso Phiri wayamika bankiyo ponena kuti luso la makono ndilofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Ife talandira thandizo limene lili kuchoka ku FDH Bank andithokoza kwambiri kandi thandizo lomwe litithandize kuti tithe kukwaniritsa zomwe tapanga kuti tithe kuonetsa luso lomwe lili kunja uko. Pali anthu ambiri amene titalengeza kuti tikufuna kupanga award, anthu amene ali ndi nzeru zosiyanasiyana za luso losiyanasiyana. Anthu anapanga apply andi tinakwanitsa ndithu kupeza anthu 20 amene mosabada ya Malawi atakhale akuonetsa nzeru zawozo, atakhale akuonetsa ma ideas zawo ndi chikhulupiriro choti kuonjezera pa ifeyo anthu ena athenso kuona, dziko lonse lithe kuona kuti somwina ena athe kuona kuti apa pali luso tingathandize bwanji. Ndi apa pa FDH Bank atithandiza kuti zomwe takonzazo tithe kufikiradi pamene popo anthu azathe kuonetsa ma ideas zawo andi anthu ena azathe kuwafikira. Ifeso of course takonzaso mphoto zosiyanasiyana kwa anthu amene azathe kukhala upambana pa maawedzi amenewa. Mafumu mdziko muno awalimbikitsa kutsogolera ulimi wa mthirira ngati mbali imodzi yothana ndi mavuto a njala pogwiritsa ntchito ndondomeko za makono. Mfumu Ndemanje imayankhula izi MBC itayendera skimu ya ulimi ya Ndemanje mdera la mfumu yayikulu Kapeni boma la Blantyre. Mwazina alimi mderali akulima mbewu zosiyanasiyana ngati bizinesi potukula mawanja wawo. Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Sikimu ya Ndemanje inakhazikitsidwa mchaka cha 2001 ndipo mamembala ake akhala akulima mbewu monga tomato, anyezi, chimanga, nthochi komanso tsabola pongotchula zochepa. Alimi mderali tsopano akugwiritsa ntchito ulimi wa mthirira ngati njira yokhazikika pothana ndi mavuto a njala polingalira ndi kusintha kwa nyengo pomwe tsopano mvula sikupanganika. Polankhula ndi MBC, village headman Ndemanje
atsindika kufunika kuti mafumu atenge mbali yayikulu kutsogolera ntchitoyi. Ineyo ndimadalitsika chifukwa pamene timagwira nawo ntchito ineyo ngati mfumu ndinena kumako zoti sonkhani mundipatse ine kumene mena tiyeni tigwire ntchito aliyense akathandizika kunyumba kwake kusintha kulipo akamandiuza kuti tili ndi mbuzi nyumba ina choka denga tabwezeretsa iyi ndamangisa nyumba iyi ndapanga business yakuti ineyo kwanga kumakhala kungodalitsika kuti zili bwino. Mmodzi mwa mamembala a sikimuyi a Hare Salema ati nthawi yakwana tsopano kuti alimi ayambe kudalira ulimi wa mthirira omwe ndi wopindulitsa kusiyana ndi wa mvula. Nditaona mmene amachitira phindu ine naona to ulimi ndi kuti uli ndi phindu uli ndi ndalama chinandikopa ine kuti ndipite ku ulimi ndi chifukwa chake ine nakopeka kubwera kuno chifukwa naona kuti akupindula kwambiri malingana mmene ndachitira ndikakhala nzanga ndimafotokozera komanso ndi zitsanzo kwatengera kumunda kwanga akaoni mmene akuchitira fana taphunzira pano ndinakatsegulaso munda wanga. Oyimirira komiti ya chitukuko cha mmudzi wa Ndemanje Alona Namamba ati chitukuko cha ulimi chikuthandizira kupititsa patsogolo ntchito za malonda mderali. Chitukuko cha ulimi chimene chikuchitika malo ano ndi chitukuko cha mtengo wapatali kwambiri ndipo monga ine wa VDC ndili ndi chikhulupiriro nayo kuti zonse zimene zikuchitika ku sikimu kunoku ndi zinthu zatsogolola bwino kwambiri. Polankhulapo pa nkhani mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulimi a Leonard Chimwaza ati ulimi wa mthirira ndi njira yodalirika yothetsera njala mdziko muno. Inde tikufuna tilimbikitse ulimi wa mthirira komanso tikuyenera kusamalira nkhani za chilengedwe makamaka poonetsetsa kuti nkhani za inje kapena mayiwe amene ali ndi madzi tikudzipirisa patsogolo komanso pogwiritsa ntchito mankhwala amene sangaonongeza moyo zimene zimapezeka madzi komanso zimene zimapezeka mu nthaka. Tikatero ndiye kuti ndondomeko yolimbikitsa ulimi wa mthirira itika bwino koma zonse zikuti zitheke pakufunika mgwirizano wabwino pakati pa adindo mafumu azilangiza za ulimi makomiti amene amachita ntchito za chitukuko onse pamodzi akuyenera kugwirira ntchito pamodzi. Kupambana kwa mudzi wa Ndemanje ndi chitsanzo chabwino ku madera ena kuti utsogoleri wabwino khama komanso ndondomeko zamakono ndi zokwanira kuthana ndi njala mdziko muno. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani zakunja mtsogoleri wa chipani chotsutsa cha Economic Freedom Fighters EFF dziko la South Africa Julius Malema amulamula kuti akakhale kundende kwa zaka zisanu pa milandu yokhudza kuomba mfuti pa gulu la wanthu. Amalema anapalamula mlandu pa 28 July mchaka cha 2018 pomwe anaomba mfuti pa chikondwerero choti chipani chawo chakwanitsa zaka zisanu. Tili ndi zambiri mu ripoti la Telson Magombo. Anthu otsatira Malema ndi chipani cha EFF anasonkhana panja pa bwalo la milandu ku East London mdziko la South Africa atanyamula zikwangwani uku atavala makaka ofiira. Amalema anapalamula mlandu pa 28 July mchaka cha 2018 pomwe anaomba mfuti pa chikondwerero choti chipani chawo cha Economic Freedom Fighters dziko la South Africa chakwanitsa zaka zisanu. Malinga ndi akatswiri oyankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana ati mlandu uli ndi kuthekera kobwezetsa mbuyo tsogolo la Amalema ku nkhani ya ndale pomwe zikhoza kuchititsa kuti Amalema asazakhalenso mmodzi wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Chipani cha EFF chati mlandu ndiofuna kusokoneza ntchito za chipanichi komanso kuphwanya ufulu wolankhula zakukhosi kwa anthu a mdzikolo. Koma magulu ena mdzikolo ati chigamulochi achilandira kamba kuti chithandiza kupereka phunziro kwa anthu ena. Bwaloli lalamulanso Amalema kukhala zaka ziwiri komanso kupereka chindapusa cha ndalama zokwana 60,000 rands pa milandu ina yomwe iwo anapalamula. Malinga ndi bwaloli chigamulochi chiyendera pamodzi. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino.
bwalo la milandu la zamalamulo ku Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awawunikenso, ndipo mafumu mdziko muno awalangiza kulimbikitsa ulimi wa mthirira ngati mbali imodzi yolimbana ndi vuto la njala. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.